Люди говорят, ла-ла, ты надела самый лучший свой наряд. Ла-ла-ла-ла-ла, лодочка вдоль бережка медленно плывет. Где же моя милая, что же не идет? Лодочку вдоль бережка течение несет. Не хочет плыть вдоль берега, плывет водоворот. Ой. Помню, как гуляли мы по берегу с тобой, ла-ла, умывались раннею прохладною росой, ла-ла. Видно, перевесили сомнения весы, ла-ла. Загляну в глаза твои, полные весны, ла-ла-ла-ла-ла. Лодочка вдоль бережка не Лена сторона хааччы сүрдээх үчүгэй. Лена устаан ситэрэн-хоторон, барыта кэпсээнин кулуйан, остуоруйа олоҕун курдук олорбутуттан наһаа үөрэбит. Уонна дэгили бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн бэйэ-бэйэбитин толорон иһэбит. Онтон били быһаҕас чороон туолан иһэр курдук олорор эһэ. Уонна дэгили хоһооҥҥо киирбит, кэпсээн кэпсэммит хоһоон айарбытыттан наһаа киэн туттабыт. Холобура бу Кытыл Маайа хоһооно киһи ааттана сүрүн тутуллан ааҕара сүрдээх үчүгэй. Аны Клара Никитична талар талар талаана аһыллан ырыа уһуйан дьиэлэттэ хоһоон сүрэллэрдэ. Сүрдээх үчүгэй. Мин олорон эрэммин көрөбүн, он астынан уруккуну көрөн аһан көрөбүн, хата астынан эмискэ ойон турабын, ыадьа хататахпын яха кыһата энергия биэрэр. Ойон турабын уна сүрэн халабын. Дэһэ концерга барба хатара тиипитим кыргыттарбын көрөн көрөн баран дачаны көрө кыргыттарбын көрөн хатар наһаа астыммыт хоту бары саҥа көрөн хатара сүрэҕим киин киин тэбэр билэ ырыа гына хаҕа холлорбуту хата хата хапсыган наарын нарма тоқтаах Гаврил Андоносов, он там каждый ким Лир тут пьеса астахтар ким. Ол онон бу чараан сек сахаланна. Билэмнэнэн кэлбитим мин. Саха бэлэхтиир чороону олус истиҥ киһитигэр доҕор кэлэр кэскилэ дэлэйдик саталларыгар. Саха бэлэхтиир чороону үрдүк үөрүү түгэнигэр эйэлээх олох салҕанар алгыстаах кэрэ кэмигэр. Саха бэлэхтиир чороону үтүөнү эрэ билгэлээн, уруу аймах үксүүрүгэр сырдык санааны иччилээн. Саха бэлэхтиир чороону бииргэ ырыа таһаардаҕына, сарсын күнүн хаһан эмэ көрсүһүүгэ этэннэҕинэ. Өргөн уйан илдьитин, күннэр көмүс иһитин бэлэхтээ доҕорго чороону ыалы тутан толору. Таптаалаттаах дьиллэрин, илээтэх дьиэ билбэппин, эдэр сүрэх кистэлиин. Чэ, Уля кыыһы бисиһэн, утуйбакка кэпсээбит. Клара диэн ааттаахпыттан наһаа үөрэбин. Клара диэн аат латинскай тылтан светлая диэн. Ол иһин буоллаҕына мин сахалыы аатым буолар Күннэй диэн. Ол аата буолар сырдык күн диэн переводит. Ол иһин ааппын наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэбэр аатыттан наһаа тутулуктаах күннэрбиттэн характера, туга делата Ол иһин буолар аатым Клара диэн буолар син маннык ситиһиилээхпин диэн саныыбын. Эбэм аатынан ааттаммытым. Мин уонна ааппыт киэҥ өрүс эбэбит дии киэҥ Лена. Элиэнэ Элиэнэ эбэ. Аатынан. Мин аатым Любовь диэммин. Любовь диэн. Чекинетер мин эппэтим. Киһи барыта таптыыр миигин диэн. Тапталлаах буолан кытыгар. Сатаан эппэппин. Мин ааппын буоллаҕына төрөөбүтүм кэннэ туох диэбиттэр папабыттан буоллаҕына Биир биир дядям кэлэн ыйыппыт, кыыскын ким диэн ааттыгыный диэбит. Ону пока токуйдуу сылдьыбыт. Оттон ол дядя ол эппит, кыыспытын Надя диэн ааттыбыт диэбит. Тоҕо диэбит. Мин Лиин төрөөбүт күнү төрөөбүтүм. Кини кэргэнэ кимий диэбит. Ленин хаамый улуу киһибит Ленин аата кимий диэбит. Эн мааман мааматын аата кимий диэбит. Надежда диэбит. Онтон бэйэ кэргэнин аата кимий диэбит. Надежда диэн. Вот, бүттэ Надежда диэн буолар диэн. Надежда диэн ааттаахпын, онон Надежда диэн халыта эрэл диэн. Онтон иһин эрэллээх киһибин. Түһэн биэрээччим суох. Олох эрэллээх. Аха, эрэллээх кэргэммин. Диэххэ Онно эрэллээх үлэһиппин, ким даҕантан батын батын толоромун эрэллээхтик. Бүгүн тураммын туох диэхпиний Мария диэн аат туох диэн перевода туох диэн этэ благо благословляющая диэн туох диэн суолталаах онтон сахалыы былааны ааттаммытым икки эбэм икки Маайалар Биирэ аҕам төрөппүт ийэтэ Маайа, онтон онон ииппит ийэтэ Маайа. Ол иһин мин бастакы сиэн буоларым быһыытынан миигин эмиэ Маайа диэн ааттаабыттар. Хамаҕатта сиригэр төрөөбүтүм. Хамаҕатта кытылыгар төрөөммүн Кытыл Маайата диэммин. Мин, мин аатым буоллаҕына Лидия диэн греческэй аат үһү. Греческай ханнык эрэ туох умна көстүм. То ли куорат, то ли киһи аата. Оттон сахалыы аатым буоллаҕына туох диэн Сандаара диэн. Ирина. Оттон миэнэ эмиэ историялар Мин балаҕана бэйэм анаабыттан халҕанаах диэн бөһүөлэк баар этэ дии. Ол онно төрөөбүтүм. Онно биир хоҕуруттан кэлбит сандаарчы көрбүт нуучча дьахтар кэлэн үлэлээбит. Кини бэйэтэ Ира диэн ааттаах. Ону мин ровно киниэхэ төрөөппүт. Ону буоллаҕына мааматтан маамаҕа эппит кыыскын Ирина диэн ааттаа диэн. Онтон лабы Ирина диэн буола сылдьабын. Аха. Ону ол туох диэбиттэ кыыскын Ирина диэн аатта сырдык кыыс төрүөт. Мин курдук сырдык кыыс таҕыста диэн. Ол иһин эһигини наар сырдыгынан маннык сыдьаайа диэн эппит. Маамаҕа. Аха. Онтон лабы Ира буола сылдьар. Ата көрүнэ диэн сыдьаайа диэччи. Вера Валентина. Оттон оказывается Лепейские диэн омуктар олоро сылдьыбыттар. Лепейские Былыргы былыргы Өлөөмө аҕыйах сыллааҕыта биир бабушка өлбүтэ. Ол оннук эмээххинэ. Оннук туохтаах омук эмээххинэ өлбүтэ. Ол олох сыдьаайдара сылдьабыт. Ону буолла биһи мин иши төрөппүттэрбин иҥин хайдары булдуубун ээ. Мин наһаа наһаа любопытный буолааччыбын онно кэлэммин истэ сатааччыбын. Ханнык тылынан кэпсэтэллэр. Ону үүрэн ыыталлар этэ. Миигини бэйэбитин сахалыы Уонна пааспарбытыгар баһахалар элбэтэннэр сахалар диэн туттар. Оннук гынан өссө үчүгэйдик бу өбүгэлэр тустан олох үчүгэйдик өссө билбэппит. Ону бу бу дьэ аҕыйах хонуктааҕыта аймахтар диэн группа аһыллынна. Ол онно дьэ бу оҕолор хаһан биһиги эрдэ тулайа хааламмыт аймахтарбыт ханна-ханна баалларын билбэппит. Историятан наһаа элбэх улахан дириҥ баҕайы эбит. Ол ону бэйэ-бэйэбитин кытта билсэ сатыырдьабыт. Уонна сорохторбут ба туохтар тугу оҥоро сылдьаллар эбит. Дерево оҥоро сылдьаллар эбит. Ону бу көрсүөхтээхпит ол кинилэри кытта. Өссө ол ссылкаҕа ол бу Наумовтар диэн хантан кэлбит дьоннор дии буоллахына бу ссылкаҕа Наум диэн оҕонньор кэлбит эбит. Бүлүүгэ. Үөһээ Бүлүүгэ. Мама дьэ насыщенный туох кэпсээн. Оччону лээбискин дэ. Унньук диэн аһаҕан диэ. Лээбис научить Отой ол ол олох бытаабыт омукта. Дьэрэ, эдьиийбитин Валяны истэбит. Доктор эдьиги Валя Это мин мин Валентина диэн тоҕо миигин аттаабыттар диэтэххинэ маамам билдьистээххэ төрөөбүт онно буолла миигин онно буоллаана ыараханнык төрөөбүт ону Валентина диэн эмиэ акушерка төрөөбүт ол иннигэр наһаа өрөөчүн сыппыт игин ол иһин были честь благодарности кини ол миигин ийэм миигин маама миигин Валентина диэн ааттаатаҕын это Валентина диэн аат греческэй иһи бары билэр буолуохтаахпыт туох суолталааҕын Эттиэм уонна буллаана отоннук онон буллаана нуучча кыһын аатын түгэһэйдьэбин. Оттон онно ол ити бэйэм төрүччүм эмиэ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Онно ити Гоголевтар диэн эмиэ хомуньуус сибин дьоннор бааллар ити эбээм олор олортолоро. Ити онтон ити Горнайга кэлэн олордохпут диэн. Оннук, онон уонна конечно, Валентина диэн первая космонавтка, оннук хэптиэ, онон оттон уонна вообще Оттон мин бэйэм саамай сөбүлүүр аатым Елена диэн. Елена диэн саамай үчүгэй, саамай өйдөөх, саамай Мин аатым Людмила диэн. Сахалыы аатым Күбэйэ диэн. Оттон бу Людмила диэн аат икки аатым Люда уонна Мила. Бу дьоҥҥо-сэргэҕэ бу кэрэ буолан көстөр аат Людмила. Онон буолан дьонум миигин ийэм иннинэ биэстэ уон тубата тубата өлөн хаалта. Ол сааллар бардым Феврония Маня иҥин ааттаабыттар. Ол сааллар мээнэ баран Люда диэн ааттаан кэстэ. Ол иһин буолан Людмила буолан сылдьабын. Ааппын охсорун сөбүлүүбүн. Ото кырыйдахпына Нила эмээххин буолуом. Уонна ото билигин сахалыы аатым сүрдээх үчүгэй Күбэйэ диэн. Күн Күбэйэ диэн. Күбэйэ, бэйэ, күбэ, Күбэйэ. Онон буоллаҕына Күбэйэ диэммин наһаа сөбүлүүбүн. Онон ааппын уларытан Күбэйэ Григорьева. Махтал Светитигэр. Оттон мин эмиэ Люда диэммин, Людмила диэммин, дигин диэн саҥа кэммин Сахалы, аха, сахалыытын барытын чебаат өлбүтэтте. А так балана мин баланахан тириһини дигмигин атаптырсым. Мин аҕам була эдэр хачам бир наһаа кыртапа ылар кысым таптаабытым. Дуда диэн таинственный тапталга. Оны балана мин аҕабын тэҥнээбэтэхтэр. Оны кыстарын күрэтэннэр тоха хоту ыта көспүттэр. Инне гынан аҕам 30 сааһын ахырды кэргэн ылбакка сылдьыбытсэ уонна түөрт оҕолоох дьахтар кэргэн ылар. Ол онтон мин бэһис оҕонон төрүүбүн. Уонна честь ол кыыс аатын миэхэ мин ыйыппытым эһэккэн Уонна балана сиэккилэҕэ баар маны уран төбөтөр биир түөтэ хараската турар этэ. Маанабаайа таҥастаах түөтэ. Онон балана оннук таинственный Оны мамам барахсан көнө баҕайы буолан оннук Буоллун для истории иһин бир кэпсиигин буолла. Валентина диэн. Мин ботоона туох Чэ, короче, кыра дьамын, атын оскуола үөрэнэ дьамын ханыытын Оо, дьэ хайа миигин Маайа эбэтэр Мотуруона эҥин Балбаара диэбэтэхтэрэ буолла диэн наһаа да үөрэр этим эт да. Баала диэн ааппынан наһаа астынар этим. Хайдара бile оннук ааттаах киһи аҕыйах этэ улахан эт. Бары хайдара бары Балбаара, Мотуруона, Моруса, Маанньа эҥин диэннэр этилэр. Онтон кэллик улаатан баран билбитим туох эбит. Били Терешкованы э кэнники папам буол миигин таптаан Балантыына Тэрес кэбэтиир этэ. Валентина Терешкова туоха көптөн. Оказывается, мин аатым Здоровая дииллэр. Ким диэн? Здоровая дииллэр. Валентина диэн аат здоровай киһи буолар эбит. Ол современный армия. Акушерка ааттаабытым эдьиийим Людмила, убайым Руслан, антон иккис кыыс мин Люба, үһүс кыыс Люция, төрдүс кыыс Луиза. Бары ыл букваттан таһаарбыттар үһү. Ол иһин бу Любовь диэн хаалбыта. Үчүгэй баайаат диэхэнэ. Таптал диэн. Конечно, туохха биллэр быһылаах Как ромашки на лугу, ну а песню распевают, словно пташечки в саду. Любила я такого, он молчит, и я ни слова. Не быварься на нас, вот так пара собралась. Кэнниттэн барахай оҕолор. Люда, кэл, кэнниттэн бар. Зазнается, золотистая гармошка, гармонист у нас хорош, табуном девчата ходят, палка их не отобьешь. Не советую девчатам таких маленьких любить, целоваться, нагинаться, поясница заболит. Аймаһыйаныылаабын, үтүө дьоллоох кэмнэрмин, өйдөнүө тыынабын, сиинэллилэр сыһынан сиэтиэхпин дуо аанын, киэһэ барык быыһынан кустуохпут дуо аанын, киэһэ барык быыһынан кустуохпут дуо аанын. Санан эрэ кэлэрбин, саппаҕыра сөҥөбүн, эргиллибэт эдэрбин, эргилэммин көрөбүн. Чаҕыллар чараҥа дьарбайахпыт дуоаны, долгурарга чуҥкуга чуопчаарыахпыт дуоаны, долгураҥа чуҥкуга чуопчаарыахпыт дуоаны. Красавицалар, бу киһи наһаа тупсан, кэрэ баайы буолан тураҕыт, олороҕут. Уонна биһи былаана бу кыргыттарбытыгар кырдьык культмассовиктарбытыгар. Олох первый очередь. Биһи хаһан биһи былырыын деген оттон улаханнык маннык тэриммэтэхпит, конечно. Онно хим проекторга хедьүөппүт да онно маны ыраах онно маны тэрийбэтэх буоллахпыт. Быйыл былаана туохтан эмискэччи тугар төлө тардан төлө тардан кээспит курдук дьэ биһигини биһи онно манна бары да кэлии ол благодаря барыта бу кульмассовик кыргыттарбыт Людмила Валентина Лена Люба вообще молодежь наһаа үчүгэйдик тэрийэн барытын салайан барытын дьаһайан кэпсэтэн Барыта өссө иннибитигэр. Өссө даҕаны үлэлээх хамсаан биһитини сэргэхситиҥ, бэйэҕит эмиэ сэргэхсийэҕит, конечно. Бу кэлбит дьахтар күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн бу үчүгэйдик олоробут, маладьыастар бу үчүгэй мероприятие буолла. Астынныбыт ахан. Барыгытыгар махтанан тураммын, доруобуйаны баҕарабын. Элбэх сиэттэрдэнин, биир сиэннэммитин. Уолум да, уолум да. Наачуй. Эй, наачуй. Киһи бастаан сэмэнэн Бэкини сыллы-сыллы Баабам таптыр ырыата. Былыргы диэҥҥи өйдөөн кэллим. Бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан баҕабытын сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, күндү дьүөгэлэрбин, бииргэ хаамар хардыылыыр кыргыттарбын. Бэһээҥи кэнсиэрбититтэн хаалаан, сарсыарда хааммыт, елкабытын хомуйан, сиэн уонна матрешка туохта сарапаан, кокошник кэтэн, оттон киэһэ, киэһэ кэлэн бу корпоратив буола олорор наһаа үчүгэй. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, куруук маннык эдэр, эрчимнээх буолун. Элбэх сиэннэнэн өссө төгүл мин эмиэ сотору сиэнэ биллээри сылдьар дьахха. Уонна барыгытыгар барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну уонна бу ийэлэр күннэрэ анаан бэйэм ыллаан көрөм алаан дыгындом Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэгэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото Ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала ананны киниэхэ барыбыт махтала Оҕо бу сиргэ күндүттэн күндүтэ ийэтэ биигэ күн күбэй ийэтэ Ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала ананны киниэхэ барыбыт махтала Бу сиргэ төрөппүт бу күнү көрдөрбүт биһиэхэ ийэбит күн тэҥэ киһибит Ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала ананны киниэхэ барыбыт махтала Бырааһынньыкпытынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бары бу курдук сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Холобура бу биһиги бу Валентина быдан хаастаах дьоннор буоллаа дии. Олох биһиги тэҥ курдук дии. Олох хайдара бары биир курдук наһаа үчүгэй сылдьабыт. Аймах курдук көрсөбүт, наһаа үчүгэй. Онно манна көрүстэхпитинэ биир санаалаахпыт эмиэ үчүгэй бай курдук. Биир дьарыктаахпыт диэххэ. Онон бука барыгытыгар дьиэҕитигэр уоккутугар эмиэ ситиһиини баҕарабын. Өссө эбии сиэннэнин, доруобай буолун уонна дьоллоох буолун. Манна эрэ ханна да буолбата Мачары барылай мараната Дарбана айана турбута Буоллаана биһиги таҥас хайааммыт кокошник диэн, сараппаан диэн, өссө частовкалаан алларыахсы. Онон манна жюри тугунан миэхэ болотон мин бэйэм туохпун хайыахтаахпын, кокошникка диэн биэриэхтээхпин. Онно баланы бэйэм оттон туохпун анал приспын бу туох берем сертификат беремсе Люба берем Никонова Люба. Жюри Сарапаан талааһын. Наһаа үчүгэй бары кэргэммиккит, наһаа бары красивый кэргэтиктибиккит. Онтон саамай арый темалаах темин Мария, Любовь Майаҕа. Барытын Өссө төгүл дьахтар күнүн эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаатыбыт, күллүбүт, үөрдүбүт. Видео уһуллубут, хааскаа түстүбүт. Билигин буолла мин спонсордыырым диэн хаамай бастыҥ частушка диэн сөп. Бастыҥ частушканы ыллаата биһиги Клара Иннокентьевна. Дьиэҕитигэр уоппутугар сылаас, бары куруук маннык иллээх баҕайытык илии-илииттэн сиэтиһэн сылдьарбытыгар баҕарабын. Уонна доруобуйаны. Доруобуйа баар буоллаҕына барыта Уонна да хаталлаахпын да буолла. Истиҥник саныыр доҕорборунум эн миигин иккиэбит дьоро киэһэ чуҥкуга Кынаттаах буолуҥ, оһохтоох буолуҥ, дьоро киэһэ чуҥкуга эн биһиги иккиэбит Массовиктар ааттарыттан мин этэбин. Аттар эбии диэхтэрэ. Онно мин эмиэ кыттыһан этэбин. Бу мероприятиянытан упсанан биһи эрдэттэн быһа былааннанабыт дии. Бары даҕаны кокошник диэнтэн саҕалтаан саҕалаабыт да. Аха, ону баланы кокошник диэн кэнниттэн намар тыаҕа тахсан барбыт, тоҥон хотон бараммыт. Ама ити чэйи ханна эрэ олорон испит киһи диэммит. Бу маннык диэн толкуйдаабыт. Сөп бастакы толкуйдаан баран бу маннык диэн Онуттан астыммыт таҕай, киэҥ суол заллаах иччилээх, сөп. Дьону мантан арахсыбаппыт буола диэн бар. Кырдык сухой иһэргэн ничего, бывает, мин сааспытын сокуоннай ааспын туолбут дьоммут. Аха, очень балаана Тоҕоннотон барытын саас кэлбитинэн истинник эҕэрдэлиибит. Күн-дьыл уһаата, таһырдьа сылыйда, дьэ барарбыт кэлэрбит буолар буол, тыаттан тахыбаппыт буолуо. Онно бииртэн бу биһиэхэ маҕан эппитим дии былааннар бааллар. Туохха Аммаҕа айан барыахпытын баҕарабыт деген сөп. Онтон былааннар аркаайда оҥоһулла сылдьаллар. Аха күүстээх үчүгэй састааптарынан туолар. Бу Клара Иннокентьевна наһаа үчүгэй көмөлөһөөччү. Бары оттон салайааччы киһи наар салайар барыта эрэйдээх барыта. Аманна балаан үчүгэй баайыттан Бу салайар булу да салайар диэн булаана холобура политическай хамсааһыннарга да представительнай встречаларга онно иһин барар булар. Не гляделки, не смеянки. Оларда икки киунтар олороллор. Онна олох чыпчалыйбакка. Чыпчалыйда бүттэ туран иһэр сразу. Түннүк нөҥүө күлүмүрдээн үрүҥ көмүс мөһүүрэ кыырпахтара үҥкүүлүүр сүрэхтэри үөрдэрэ. Ылла, ылла, көрүлүр, ыйдаҥалаах түүн аһаста, ымыы-чыычаах күһүнү ыраах сарыл умайда. Уонна поддержкалыыр Ол наһаа үчүгэй Уонна Люда эмиэ наһаа туохта инициативалаах уонна наһаа маннык туох диэн көрөбүй активнай уонна наһаа үчүгэй уус тыллаах тугу барытын наһаа үчүгэйдик сырдатан уонна түмсүүгэ даҕаны олох душа душа компания наһаа үчүгэй бэһиэлэй Мила буоллаҕына Мила буоллаҕына эмиэ олох ити это культ массовиктар мин дигэр. Олох ханайбаппын ээ. Эһиги бэйэҕит салайан. Улахан туохтаһайдаах. Ити туох хас мероприятие барытын ким эрэ предлагает. Ону биир бары маннык поддержка хабан ылабыт уонна хас биирдии бары поддержкалыыбыт. Бары олох маннык туохтаах ким эрэ тугу эрэ предлагает. Люда наһаа эмиэ Мила эмиэ туох мероприятие тиэнэ барытын кинилэр кэпсэтэллэр маннык. Лена, Мила, Мила, Лена, Наһаа үчүгэй. Уонна ити ата бэйэм саастыытан саастыытан балыгытыттан аҕабын да буоллар Лена тиэмэ саастаах дьоннорум бу Мария, Валентиналар. Бары тэҥэпчэ. Уонна бу эдэр соҕус кыргыттар эһиги даҕаны оҕолору оҕолору оҕолорум бу Люда например